Khrist sungah u le nau sanggam khempeuh, We Worship Team panin ah a thakin ah khut hong len ung. We Worship Team panin ah thuzaksakna khat hong nei nuam ung. Tua hong pai ding March kha 19 ni, 2021, Friday nitakin ah Marriott Hotel ah Pasian phatna le biakkhopna nasia takin ah khatvei kinei kik ding hi. A hun ding pen nitak nai 7 panin ah nai 9 kikal hi ding hi. Tua hun sung tengah minam kideidanna, pawlpi kideidanna cih dan om lo in ah Pasian a phat khawm, a bia khawm nuam u le nau sanggam khempeuh kikaikhawm in ah Pasian kiphat ziahziah ding hi. A mun ding pen nidang a i neih khitna ahi Marriott Hotel hi ding hi. A address pen hi takah kigelhsak pah hi ding hi. Tua ni ciangin ah hong mu dingin ah hong lamen ung. I vekpi in ah Pasian nasia takin ah bia khawm ziahziah, phat khawm ziahziah ni cih a thakin ah zawn nuam ung.